«Удмурт дунне» газет редакциын ужасьёслэн выль вормонзы асьсэлы бадӟым дунъет луэ. Уго быдэс Россиысь выжы калыкъёслэн изданиоссы пӧлысь усто газет луыны огшоры данъян ӧвӧл. Таӵе бадӟым конкурсэ пыриськыны дӥсьтон гинэ но газетлэсь юн луэмзэ возьматэ. Со милемлы азьланяз ужаны кужым пыӵатэ, эшшо но тросгес конкурсъёсы, вожвылъяськонъёсы пыриськон мылкыд ӝутске. Вожвылъяськонын куронъёс пӧртэмесь вал. Лыдэ басьтӥзы газетлэсь пуштроссэ, вылтуссэ. Мукет изданиосын ӵошатыса валаны луэ: «Удмурт дунне» улонлэсь бере уг кыльы, туала дизайнэз соку ик син шоры йӧтэ. Котьку ик газет лыдӟымон мед луоз. Мед учкымон фотоос луозы, учкымон инфографика котьку мед пыроз, но заголовокъёс чебер, шрифт лыдӟымон. Но дунъясьёс понна со валтӥсез вылэмтэ ай. Тужгес но пусйымонэз — корреспондентъёслэн ӵектосъёсы пыриськемзы но калыкен ужаны быгатэмзы. Валтӥсь редакторлэн верамезъя, со ик мукет газетъёслэсь соосты висъя. Куке лыдӟись милемлы жингыртэ, кыӵе ке ужпумез вера, сыӵе дыръя ми номыр шоры ум учкиське, ми нырысь ик сюлмаськиськом калыклы кызьы ке но, оло пичи ке но юрттэммы луоз шуыса. А куке эшшо милям гожтэммы бадӟым кивалтӥсьёс дорозь вуэ, и кыӵе ке но ужрадъёс кутӥсько, конечно, со тужгес ӟечез милям ужамы. Россиысь выжы калыкъёслэн ас кылынызы потӥсь изданиос пӧлын тужгес но устоез луыны юрттӥзы валтӥсь редактор но редакциын ужасьёслэн кусыпъёссы. Валтӥсь редактор шӧдэ улонлэсь куронъёссэ, сое ик куре уж юлтошъёсызлэсь но. Валамон, что ми азе но соос сыӵе ик куронъёс пуктыны быгато, чтоб ми медам пуке ог интыямы. Мед выльдӥськом, мед воштӥськом. Что газетлэн тусыз но, что гожъяськон манеръёсмы но выльдӥськыны кулэ, ваньмыз кулэ вамышъяны азьлань. Вормисьёсты 24-тӥ куарусёнэ Сочиын туала журналистикая «Вся Россия 2019» форум улысын данъязы. «Удмурт дуннеос» отчы мыныны ӧз быгатэ, но синпель кузьымзы ӝоген кузёез доры вуоз. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».